Jichhüruxa jikxatasiraktanwa aksa Alto Pata markanxa, Ceja Pata uksa tuqinxa, 24 urus saraqkïpanaka lapaqa phaxsitxa, unxtasïwinakaxa, yasta utjaskakiwa, kunjamatixa uñjapxarakismawa aksa Puente Ceja uksa tuqiruwa makatapxaraki, taqpach zonanakata, yaqhipa urbanización saraksnawa, yaqhipa distrito saraksnawa uksa tuqitpacha. Kunapachatix jupanakaxa mayisipkiwa respeto a la wiphala sas uksa tuqitxa. Parlt'arakiñäniwa mä jilatampi kunapachatixa unxtasïwinkaskiwa, sarakistaniwa kunjamas aka apasiski. Kunjamastas, jilata? Walikiwa, nayraqatpachuru arumt'awiristwa, pueblo alteño, hombre de lucha, kunjamatixa nanakaxa 2003 uka marana, nayasti jutawaytwa kay distrito 5. Nanakawa, kuna ratutixa aka guerra utjawaykana 2003 lucha. Jichhasti nanakasti mencionasiptwa, janiw nanakaxa acuerdopti, aka presidenta autonombrasi jupa. Ukataraki nanakasti sasiptwa, janirawa kunarus, porque jupa autonombrasi ukata, jichhürusti janir kunakipan jupakiwa, uka policianaka, uka militaranaka alisuniwayxi, nanakarusti enfrentasiwayapxitu. Kuna ratutixa nanakasti unxtasiwayapxasti la ciudad del Alto, Alto janira kuna ratus unxtaskit, janira todavía kunakisa. Nanakasti, ukat sapxaraktwa aka Camacho, jupanakasti Camacho, Mesa, uka Ortiz, ukanakasti opositores, nanakasti janiw jupanakampixa acuerdopti, kunjamatixa jupanakasti arst'asiwayapxi racistas, kunjamatixa aka wiphalanakas, jichhasti sapxiwa jupanakasti perdón, disculpapxit, janiw ukäkiti. Kuna ratutixa nanakaruxa jiwayapxituxa aka wiphal phichkatixa jiwayat kuñtuxap nanakaxa. Ay ukham nanaka anchhit ratunsti na arst'asiwayta. Ukataraki masürusti, uka ministra de Cultura, jupasti mä pollerata ist'ata, kullaka, na janiw discriminkiristi, walikiskiw. Pero nanakaxa jani acuerdopti, kuna ratutixa, si jan kuna ratuti phichkatkixa, uka ratux jupa, kuna ratutix aka Camacho, uka jilataruxa, wal qhumarawayi, ya, jupa polleratachixay, jupa, uka llunk'u warmixa, nasiristwa uka kullakaxa, mä qhipan disimuladamente jupaxa posicionasiski, uk veces uka bandera wiphalarux jamp'ataway, janiw ukaxa askïkiti, nanakatakixa aka pueblo alteñoxa arsusiniwa, colerasiniwa, janir coleraskipan jupanakasti, más bien, respetpan aka pueblo alteño, ukhamak sirista anchhit ratun. Mä jiskt'äwimp jilata, kunjamati arst'asiwaskarakïnwa, kunats unxtasipxta sasa, ¿no? Jiskt'arakiñäni kunjama kamsasmasa aka medios de comunicación uksa tuqitxa. A ver, tal vez voy a mencionar también en esa parte. La prensa, los medios de comunicación a nivel se han vendido. Aquí a nivel la ciudad del Alto, la prensa no se menciona, no se le ve. Ya ningún prensa, ningún del Canal 5, Canal 11, ninguno de ellos se han vendido. Aquí nosotros necesitamos las prensas, pero no, sino que se han vendido, se han parcializado, así, de lo claro se dice. Igualmente, a la institución Verde Olivo, igual se han hecho caer pantalón. ¿Por qué? Nosotros estábamos determinando. Ahora, en cuanto en hoy día o mañana vamos a determinar la situación en lo que se encuentra, vamos a tomar sus casas de los policías, a sus familiares vamos a atacar. Eso es el objetivo fundamental que nosotros vamos a tomar. ¿Por qué? Razones a nosotros, nosotros queremos ir a la marcha pacífica, ¿ya? Entonces, en ese instante, no, a nosotros, a las mujeres de pollera, a las señoras de tercera edad, gasifican directamente. Por esas razones, al Verde Olivo, aparte de eso, les estamos diciendo, les estamos insinuando que vamos a quemar a sus casas, vamos a atacar a sus familias. Ese se les va a gustar. Mejor es antes que nada que no se den de vuelta. Nada más decir. Chiqansa ukham aksa tuqitxa jilata arst'asiwarki kunapachatixa distrito 5 uksatätwa sasa. Uñjaskaraktanwa taqi distritonakatxa, yasta unxtasipkarakiwa, niyakirakiw purintapxi aksa UPA uksa tuqitxa, niyakirakiw uksawa, saraksnawa mä cuarteljam, ¿no? Uksa tuqit reunt'asipxi, uksa tuqit jutantapxaraki aksa puente tuqiru. Como uñjt'asiptanwa, jaqi wali kulirt'atarakiwa, kunapachatixa medios de comunicación uksa tuqitxa janiwa, yasta informe. Uno más, señor periodista, tal vez gracias por su cobertura. Decirles, Esta organización es autoconvocatoria. Cada cual nosotros nos hemos venido por nuestras propias cuentas, ¿ya? Entonces, a esta marcha el pueblo alteño se va a asumir, se va a unir, todo el pueblo alteño. Esto recién está empezando. Por eso le estoy diciendo, señor periodista, mejor es que esa presidenta autonombrada que renuncie. Su cabeza, el Carlos Camacho Mesa, más bien es que estén fuera del país. Es por portarse de ser racistas. Sin caso contrario, nosotros, si no, aquí al Alto necesitamos. Nosotros en el Alto vamos a recibir, bienvenido va a ser al Alto. Nosotros queremos aquí en el Alto al Camacho, a Mesa, vamos a recibir bienvenido. Pero ¿cómo? Nosotros aquí en el Alto vamos a recibir en el patio de honor. Primero, nosotros al Camacho nos vamos a hacer tiempo de Camacho. Y su cabeza del Mesa, caldo de wallaq. Eso es nuestra propuesta, señor periodista. Nada más. Chiqansa ukhama uksa tuqitxa jilata arst'awaraki, distrito 5 uksa tuqitxa, niyakiraki yaqhip distritonakasa yasta mantrantasnipkaraki aka cabildo sartayañataki. Como podemos observar, la marcha continúa, distintos sectores siguen llegando a concentrarse aquí en la Ceja del Alto. Exactamente, estamos a unos pasos del puente principal, del distribuidor de la Ceja del Alto, y pues llegan diferentes marchas de diferentes lugares, de diferentes instituciones, de diferentes zonas, siguen llegando, ¿no? Siguen llegando, haciendo su paso. Ahí a lo lejos podemos ver que también que viene, sigue otra marcha, y pues otros grupos también siguen llegando y se están concentrando en la ciudad del Alto por el puente. Vamos a estar transmitiendo en los siguientes minutos también desde diferentes puntos aquí donde se está dando la movilización. Nosotros solamente tratamos de informar todo lo que está aconteciendo en la ciudad del Alto. Podemos observar también de que no hay medios de comunicación en la ciudad del Alto en estos momentos. No se está cubriendo las movilizaciones, sin embargo, queremos informarles que están cerradas también las vías principales en la ciudad del Alto. No hay movilidades que puedan transportar. La mayor parte de la población se está movilizando a pie. Podemos informar que al lado de, por ejemplo, de Senkata está cerrado, ¿no, Estela? Chiqansa ukhamapuniskiwa, aksa 6 de marzo, carretera Oruro saraksnawa, La Paz Oruro sat uksa tuqis jist'ant'atarakiwa, kunapachatixa yasta callenakampisa, callenakarusa mä alambrenakampis t'akt'ata, llantanakampisa, saraksnawa, aksa qalanakampis willintatarakiwa, jilata Nelson. Así es, al lado de camino hacia Copacabana por Extranca también está cerrado. Laguna San Roque también nos informan que está cerrado. Camino a Viacha de la misma manera por Tilata hay fuertes bloqueos. Entonces, nosotros estamos informando todo lo que está aconteciendo en la ciudad del Alto. Vamos a estar informando también más adelante lo que esté sucediendo en la ciudad del Alto.